I pledge my life to you, for you are my soul. Kmal ungil sils el eko er kemiu el rokui, e kom kmal mlo mesaul e tune in er a TMC, e ngak a ngklek a Willow Ngirengkoi. Me a kot el meang el chais er chelecha el sils, a meang el chais er a Ministry of Health and Human Services. A rechad er a Ministry of Health and Human Services a di sorir el ouchais el uaseng ng mla mo klou a case er a hand, foot and mouth. Tiang a kmal common el mo er a rengalek el under a 5 a rekrir, e se er a September 14 el mo October 1st, e ng mlo er ngii a 22 cases. Tia el hand, foot and mouth, a ikel symptoms er ngii a ngalek el mo mekeald, me a lechub e ng mo er ngii a sores er a chelsel a ngerir, me a lechub e ng mo er ngii a rashes er a chimorir me a ocherir. Me a lsekum a ngelekem a ngar er ngii a, lsekum a ngelekem a ou hand, foot and mouth, e please e moutekangel el orrekedir a blai, me sel bo lungil e mbecherem el bo skuul, le ng kmal bekui el tia el rakt. A ta er a meang el chais er chelecha el sils, a meang el chais er a reteru el ngalek er Belau, el tir a omtechei er a beluu er Belau el mo er sel Youth Pacific Leadership Workshop. Ngkang a Dirmeang Ngiraingas, el ngii a oureor er a obis er a Vice President, me a Amber Holly Osima, el ngii a oureor er a Ministry of Justice. Tirkang a mlo er a workshop er a Sydney, Australia, el mo er sel September 26 el mo 29. Part er tia el workshop sel obo er ngii e ke mesuub a ikel regional issues, dirrek el mesuub a skill development, e dirrek el sebechem el mong e explore a ikel civic and political engagements through a ikel local, me a national, me a regional and global perspectives. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a beluu er a Ngeaur. A beluu er a Ngeaur a offer a refuge el mo er a rechad er a Ukraine. Ng ngar er ngii a legislation el bla lepass er ngii, e tia el legislation a allow er a 10 skilled Ukrainian refugees el mei er a beluu er a Ngeaur, e tirkang a kirir skilled er a ikel field er a medicine, construction, farming, me a kuk bebil er a ikel kora usbechall el ureor er a chelsel a beluu er a Ngeaur. Tiang a uchul me ng mlo mildubech el legislation, a kmal betok a rechad er a Ngeaur el mla kaitebtobed er a beluu er a Ngeaur el kuk osiik a ungil delengchokl, whether ngar er a beluu er Oreor me a lechub e ngar er a beluu er a Merikel. Me chelechang a kuk tirke el ngar er a beluu er a Ngeaur er chelecha el taem a ousbech er a re skilled workers el kuk olengeseu el omtebechel er a beluu. A ta er a meang el chais a President er kid el ngii a President Surangel Whipps Junior a mle meet el obengkel ngike el CEO of Jetstar Asia Airways el mo mesaod a ikel potential flights er a delongelel a Singapore me a beluu er a Belau. Tiang a mle after se er a lesign sel Open Skies Agreement between Singapore me a beluu er a Belau. Tia el agreement a mo allow a skoki el mesebsebek er a delongelel a beluu er a Belau me a beluu er a Singapore and a third country, e tiang a mo operate without any restrictions er a capacity el uaseng tela el chad a kirir el ngar er a skoki, me a lechub e ng tela el cargo a kirir el ngar er a skoki, me a frequency er aika el flights el uaseng kmal tela el flights a mei er a beluu er a Belau, me a lechub aike el type of aircraft, me a routing schedules. A President er kid a dirrek el mlo visit er a Taiwan el mo attend er sel October 10th National Celebration Day. Ngkang a mo deliver a speech er chelecha el merael mei el Friday, e dirrek el while he's visiting er a beluu er a Taiwan, e a President er kid el President Whipps, me sel Palau delegation er tir a mo meet el obengkel a Foreign Minister Joseph Wu, Digital Affairs Minister Audrey Tang, me a Transportation and Communication Minister el Wang Kuo-tsai. Tirkang a mo mengedecheduch el kuk mesaod aike el variety of issues el uldimukl a tourism, global finance, agriculture, me a fisheries. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Palau Major League 2022. Me chelecha el year, e a Ngerbeched a mlo championship er tia kid el PML 2022. A coach er tir a Tigo Smus, assistant coach a Ashley Omelau. Me ng mlo ngar er ngii a kora kekerei el ceremony er a Asahi Baseball Field, e a president, PML president el Melip Metuchel, me a baseball commissioner John Skebong, a mlo award er a trophy el mo er a rechad er a Ngerbeched. Te dirrek el me award er sel pennant trophy, le rechad er a Ngerbeched a tir a mle kot el betok el games a bla el win er chelecha el Palau Major League 2022. Ngike el mlo MVP, Most Valuable Player of the Championship Series, a Dusty Subdiang, el ngii a mle pitcher and outfielder er a team er a Ngerbeched. So congratulations to Team Ngerbeched for winning the Palau Major League 2022. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a 22 Micro Cup Canoe Race. Tiang a mo er ngii er a beluu er a Belau er a October 21 el mo 23 er a Meyuns, E a rechad er a beluu er a Guam me a Saipan a mo join er tia kid el 2022 Micro Cup Canoe Race. Me ng ngar er ngii a teblo el team er a Saipan, me a seven el team er a beluu er a Guam. Tia el race a mo uldimukl er a 500 meter sprint, 1500 meter sprint, me a long distance, el mo er a resechal, me a redil, me a co-ed. Me a le uaisei e ng kuk di mle ikakid a kuk Meang el Chais el kid a mlo sebeched el oltobed er chelecha el sils, me kom kmal mlo mesaul el tune in er a TMC, e please buckle up and drive safe.